Danki pa keda den sintonia di Noticiero Estelar aki na Dutch Caribbean TV. Y awor nos informenan di Aruba. Gobierno y sindicatonan ketu bay ta den negociacionnan tocante e recorte di salario di 12.6%, pero awe e situacion a bira aun mas tenso. Durante un rueda di prensa awe merdia, sindicatonan Simar, Sepa, Spa y Sada a anuncia cu entrante mañan, dia un di februari 2022, nan lo ta tumando e 12.6% di recorte ku ta ekivalente na 22 ora pa luna bèk. Presidente di SADA, Eduard Maduro, ta splika. Manera boso tur por a wak tambe, fin di siman gobierno a saka un komunikado i nana den prensa unda el a bisa ku e ta welen pa duna 5% bèk, pero e ta bai a kosto di e 13 ATV dagennan. Esei nos a make duidelijk siman pasá I mi ta kere e reakshon ku gobièrnu a haya riba medionan sosial ta ta duidelik ku e fli aki no lo subi. Nos no ta bai entregá, pasobra ya kaba nos bini entregá. Nos mester make duidelik ku atv dagnan ya ta debe ku gobièrnu tin ku e ámtenarnan. Anto no por ta asina ku bo kier duna. Duna algo pero na mes momento bo ta kita bek for di e trahador. Ke men esei sigur ta algo ku nos ta make duidelijk un bes mas awe i bisando ku nos no ta di akuerdo pasobra e momento ku nos a pidi pa negosha na 2020, na 2021 gobièrnu no ta ta dispuesto pa sinta na mes i negosha entre otro un posibel intercambio, pero awor kinanan, despues cu a sali na cla cu tur e entrega cu awor haci no tabata pa e motibo cu gobierno a bende na pueblo y na e trahadornan cu e ta pa fase of loonsubsidie, unda cu aña pasa, manera bo ta corda, december sindicatonan a subi caya y mustra malcontento y enanan nos a bisa wel nos no ta dispuesto pa entrega mas. Of nos ta tuma nos oranan. Ke manera bo ta wak ku gobièrnu no tabata sinsero, nos ta lamentá ku gobièrnu ta kohe un posishon intransigente den un supuesto negosiashon ku sindikato i esei ta e motibu tambe ku nos a informá gobièrnu di biaha awe den reunion ku nos ta keda para riba nos punto ku nos a señalá den kartanan di yanüari unda ku entrante un di febrüari 2022, esta mañan, Nos ta bai kuminsá tuma 22 ora liber èkstra pa luna, kual ta ekivalente na lokual nos ta entregando na salario, esta e 12.6%. Tambe a anunsiá ku lo bai tin diferente reunionnan ekstraordinario pa miembronan ku nan sindikatonan konserní entre awe ku mañan. For di aña pasá sèptèmber, profeshonalnan riba tereno médiko por registrá nan mes den e sistema di kredensiales médiko Arubig. Djabièrnè último a toka turno na e rekonosementu di profeshonalnan di salubridat di gobièrnu pa nan risibí e rekonosementu di nan kredensialesnan. Arubeg tambe ta rekonosé universidatnan akreditá na Canada, Marka Costa Rica i Colombia ku ta duna studiantenan un perspektiva ku nan kredensialesnan médiko ta wòrdu rekonosé ora nan regresá Aruba pa traha. Mi ta kere komo Arubiano mi ta sinti mi sigur sumamente orguyoso ku Aruba ta pionero den esaki ku nos tin nos propio registro di Arubeg. Kada un yu di tera ku a studia den region i brinda oportunidat pa e yunan di tera bin bek Aruba i yuda nos praktiká i yuda nos mehorá nos kalidat di kuido i servisio ku nos ta duna na nos siudadanonan. Lei di Arubeg a trese un kambio kompará ku ántes, ku no ta traha solamente awor a base di un permiso ku ta hasi distinkshon entre persona, pero awor ku tur e personanan aki por haya rekonosementu di un trato igual, un registro igual, si ta kumpli ku e rekesitonan di kalidat hankrá den lei di Arubeg. Aruba ta demostrando e kalidat di atenshon ku nos tin, e potensial di hendenan profeshonal ku ta bai yuda duna e kalidat di atenshon ku e poblashon meresé. Pa nan konosé nos kalidat di atenshon i nos potensial pa nos por hiba Aruba dilanti komo un lugá sientífikamente aseptabel i satisfaktorio. Awe mi ta bin pa duna danki na pueblo di Aruba paso Arubig ta un proyecto cu ta un realidad. Esey ta un proyecto unda calidad di cuido ta bin na prome lugar. Mi ta kier haci danki na tur e hende envolvi den e proceso aki, na DVG, Ministerio di Salud y por supuesto tur e hendenan cu ta awor aki na mando di cada un di e instancianan aki. Danki, danki, danki. Aruba ta una realidad hoy en dia. Danki a tur e gobiernonan. Mi ta kere cu e gobierno di Ministro Dangui Oduber a haci su su best pa agosto 2021 tabata un realidad. Pues anos ta orguyoso di estar dentro di la registracion di Aruba. Y ora Aruba ta conta con un sistema di calidad unda tur hende cu tin una profesion por wordo registra. Esey ta Aruba. Como dentista, como profesional di salud, mi a caba di studia for di aña 2004 y en realidad tabata wardando e oportunidad di por cuminsa eherce mi profesion den e parti curativo. Mi ta, ya, mi kier pa encurasha nan mes, haciele, e ta bale la pena y si bo tin cu haci un esfuerso adicional di specialisa of algo asina, hacie y pa nos tur nos brinda Aruba un miho cuido den calidad di salud. Y nos ta pasa awor pa nos informenan di Sint Maarten. Por fin a cuminsa drecha e compleho di apartamentonan den e area di Beldever cu a sufri daño durante orkan Irma. Ta drechando e 64 apartamento cu ta financia pa Hulanda por medio di Banco Mundial cu implementacionnan di NRPB na nomber di gobierno di Sint Maarten. Supervision di e proyecto aki ta den man di Sint Maarten Housing Development Foundation. Prome Minister Silvera Jacobs ta amplia. It is with great pleasure that on behalf of government we can see one of the projects that have been approved quite some time ago finally come to fruition. I know if we follow the debates in parliament as well as in social media, this has been long awaited. The time it's taken remains a concern. However, we're very, very proud and happy as government to be able to witness the start. I want to thank the members and the leadership of the NRPB for all that they do. Of course, none of this would be possible without the funds from the trust fund, and that government can prioritize having homes available for the people, especially in this most vulnerable stage. We look forward to, in May, being able to, as Minister Vromi mentioned, to be able to hand over the first set of apartments. But of course, we will be happy until all 64 are finalized and seeing that all of the other apartments within the Belvedere and the St. Martin Housing Foundation's purview receive the necessary attention that they deserve. This is as a part of growing our resilience. And so when they are fixed, we're hoping that they will be even stronger than they were before so that they're able to withstand the disasters we know that we're in the belt can expect to receive as we move along. So congratulations not only to the people of St. Martin and the St. Martin Housing Development Foundation for being able to get this project realized, but especially to Mr. Connor and his crew at the NRPB, all of the hard work that's going in. I look forward to the contractors living up to the agreements. And I know based on the safeguards that the bank has instilled that there will be a high level of safety throughout the construction. We look forward to, as government, coming through during the process and seeing and witnessing the progress so that we can also update the people of St. Martin as we move along, where we are and how is it going. Congratulations once again, and especially to those people who will finally be able to make use of these 64 homes. It is a step in the right direction. Compleho aki ta forma parti di e Emergency Recovery Plan di St. Martin via di e asina yama Trust Fund. Director di e National Recovery Program Bureau, NRPB, Clarence Connor, ta splica cu financiamento di e tipo di proyectonan aki sa tuma su tempo paso Banco Mundial tin exigencianan cu mester cumpli cune prome durante y na finalisacion di e proyecto. First of all, I share in congratulating the St. Martin Housing Development Foundation on the repairs of these 64 units. As mentioned by the honorable ministers, this is one of the projects that have been approved by government and is funded through the trust fund. So we are very happy that we've reached this stage. I know that the pressure is on to complete everything within a relatively short period of time. Um, so to see us ma making these strides and to see us making these um, th these efforts to to get to the beginning of a, of a project such as this is um, is a great relief to um, the process. I would like to thank the government for their support and understanding in the development and execution of these projects because they are not easy. We know we are dealing with, um, with, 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 stakeholders such as the World Bank, um, with a lot of a lot of, uh, of, of, of processes that we have to maintain and follow. So you know to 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 say that we, we have to be patient is an understatement because these processes do not change. Um, but I also would like to thank the, um, the St. Martin Housing Development Foundation for your patience and allowing us to, to go through that process to reach to this, to this day and um, your tenants. But none of this can be uh, possible without the hard work of the teams and the consultants within NRPB who work tirelessly on bringing these projects to fruition. So, um, with that said, congratulations to the people of the St. Martin Housing Development Foundation, um, your tenants, and we look forward to the enhanced, um, improved, and reconstructed apartments here at Belvedere. E promé fase aki lo finalisá den e luna di mei 2022 i a indiká ku nan lo ta mihó fortifiká pa por wanta e wer ekstremo di un orkan. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Notisiero Estelar di awe djaluna 31 di yanüari di aña 2022. Pa ami tabata un plaser pa ta bo lesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e bon programashon di Dutch Caribbean TV. I al final televidente i oyente no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao. Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.